press meet ke hang nang kok ma la so potha ka kapre kali nondak fornong Soceng Mondol Kongres Komiti Abarim Dhanesar inti katha alangli West Karbi Anglong District President Singh Teronaphan Kichok Ci Pu Karboktab alam the aposi nilitum lamklar pipon nang koklo je nilitum lamklar ke pipon nang kok alam the lahelo alang liphan kopia posi nilitum parti pen alang liphan plung nang juima laso potha ka bangke langdam lona je alang liphan ningkan isira ibeng alang liphan dak Soceng Mondol Kongres Komiti Presiden Pekponlo District Pen Stame alang di kiklem kidam kicok je kilit pik apot si alang di pan parti pen lung pon joilo expel plot lo athek kopia posi alang di pan ka expel nang kok lung nang kok bangke lahilo alang di board committee along tin committee seng damlo sitame alang di halada board committee along akaprek a parti a phansi a president a secretary ir damrong jong damrong lo lasinon lastame langtame langteng a polling station along sonson sitame lata alangli khorsingkro alangli ke ESDC amunit beklo hala alangli phansi presiden ka pemandang amasi district asor bangla solam adulong sila PCC approval file bang fondasi hala so contact number along an contact lo amasi hala kro saho phansame SDC amir phansi le hamlo la pension thaksa anud call ta le er la lan chot kalilang ako dolang long pai long PCC a president ki yong stame alang li ki edam ang thek la hello approve la hello pressing rong pi alang li ke halada BJP along ta kopene arpudo lason se alang li claim lo la pen akodolang ompo stame la son taksi akapreka parti aphansi ESDC lone kopia parti lone alang di phansi pidam lone ditum chini ne dala la pen la son taksi akodo thulang umru long ta la son taksi BJP bang thu aphansi alang di PCC a president pidam lo la si la sorry pur long thai inquiry pe me pensi tarli pe me pensi la somunit ke Kongres menit kalilo la jo pucini si alang di pan expel plot lo la pen alang di non ke Kongres pan expel plot pen bangke alang di ke non ke BJP alam si kacikrong tu sitame la bangso menit ke BJP rong le cikrong sitame BJP tu ta cini nangji la so menit ke BJP amunit le nang cikrong ta BJP amunit kali la ke ite Chelsea amunit nang litum lantar lip pemme inquiry pemme lo polote Dhanesar yang tiga thar ke lake non BJP yang nang ci pa okdan sta me lake arlo ke lake IPHL amunit non ini tu malong ta me agom approve chenga blong ke anarlo ke Kongres haning welo de lake IPHL lo lake la pen hada thang pin prelia por da prang lote lake ha yes sielo jo la sonomni la sila somni de phanke kadu ka we party song do an same la so abang tu amni de phanke nang litum same lang pe me pansi inkrung pe me pansi alang di phan nah ka party le chupa oksita alang di phan kai ta lang phan ahok per menit tin nang lagi la sinili tum dak Soceng Mondol Kongres Komiti amaiku nili teron sangho nili men ke jansing teron stamen non nili dak Soceng Mondol Kongres Komiti long amaipu lo
Masih nili alang lipan dhone soring tiga thar ki chokche dan ke district a presiden aphan ke chokche pu karbo apu thak nili lam klar pilo setame alang ki chokche antek approve aproman ke nili la hello rat anno same nili te klanji dhone soring tiga klemakam approve la hello la penon hala ASDC atuma phan horsingkro alang lipan same alang li ke haman tu ne pen ASDC munit dalang di panda kongres munis papi manbor idan setelah di tum ASDC panda anong jo nang ni ini sorry tiga thar nang dia anong jo nang ni lapan nasana thar se hala BJP along gitu atuma phansa me bang ahok te pen bang parti do ver aphan ke anong jo nang ni la so teng langdam pulote la so munit ke parti ko ane aphan ahotor lo kasi nili mai pro hen pen pan si ington pon kok lo kardok